Welcome to today's Fresh Manna. It is settled. Psalm 119, verse 89. My God, your word wey dey forever stand gidigba for heaven. You get finality, weight, and authority inside this statement. E don settle. For this physical world, gavel na small instrument, but e carry serious power. When judge knock am for the sounding block, the matter wey dem dey discuss no dey open for argument again. The decision don become final, binding, and irreversible. The person wey hold the gavel na the person wey get the authority to close case. For the spiritual realm, na God himself hold the gavel. Before time start, before your name appear for earth, before your first breath, before your first battle, before your first prayer, God don knock the gavel for heaven and declare your life say e don dey settled. Isaiah 25:1 show us this truth. E say your plan wey you don make since olden days na truth and faithfulness. Everything about you don finish for eternity before e ever show for time. This psalm say forever, no be temporary, no be conditional, no be seasonal, forever. This one mean say your destiny no dey in draft, e don already dey written. Your victory no dey in negotiation, e don already dey secure. Your future no dey shake, e don already dey established. Heaven don talk, and you no fit overturn heaven verdict. Wetin God don settle, e don settle am. And wetin e settle so? Your healing don dey settle. E say by his stripes you don dey healed, for Isaiah 53:5. Your fruitfulness and work don settle. The work of your hand go bless. Psalm 128, verse 2 to 3. Your prosperity and well-being don settle. I wish above all things say you go prosper and dey in health. 3 John 1:2. Your purpose and future don settle. I know the plan wey I get for you. Jeremiah 29:11. God word dey eternal, unchanging, and immovable. Trends dey change, season dey change, people dey change, opinion dey change, but the word of God wey speak over your life remain fixed, established, and anchored for eternity. Even though God word don settle, sometimes e go still allow us pass through processes, trial, and delay. No be to deny us, but to prepare us. No be to punish us, but to strengthen us. No be to frustrate us, but to elevate us. Na to push us make we claim wetin already belong to us, instead of us settling for wetin no reach God, wetin no be God intention for us. Isaiah 55:11 call us into boldness. E say, "Concerning the work of my hands, make you command me." No be arrogance, na alignment. No be pride, na partnership. No be entitlement, na covenant. When you command wetin God already settle, you no dey force God hand, you dey agree with him will. No matter how your situation be now, God no go allow you face wetin you no go fit carry, as him tell us for 1 Corinthians 10:13. He know your threshold, he know your capacity, he know your breaking point, and he don already prepare escape route wey you go fit escape to match the plans and the purpose wey he get for you for that settled plan wey he get. The children of Israel suppose to dey enslaved for 400 years. That one has don dey settled. But human interference come add 30 extra years. Still, God word prevail. Him settled plan manifest. Him promise come to pass. Na why 2 Corinthians 4:18 warn us make we no fix eye on wetin dey temporary, delay, disappointment, contradiction, but on wetin dey eternal, the settled word of God. Human help fit fail, system fit fail, people fit fail, but God word no dey fail. Psalm 60:11 talk am, "The help of man na nothing, but the help of God no dey fail." So if you dey trust God for something, healing, breakthrough, restoration, promise, stand strong. Believe boldly, wait patiently, because wetin God don settle for heaven go manifest for earth at the appointed time. Heaven gavel don already strike. The verdict don already come out. The case don already close. E don dey settled. Make you come think of these reflection questions. Which situation for your life na im need you begin to see through the eyes of e don settle? Which scripture from this devotional dey speak pass to you about the season wey you dey now and why? Which step of faith you fit take this week to align with wetin God already settle concerning you? Make your prayer come be, "Thank you, Lord," say times and season dey your hand, and say everything concerning me don already settle forever and for heaven. Help me wait for you and for the manifestation of all the things wey you don settle. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and changing lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh N Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.